Чайғының август айында 21 кӱнге мин суғ хыриндағы Харағайлығ арығда орныхчатхан «Меридиан» лагерь 310 пала ізіктерін асхан. Оларның аразында 50 пала чуға чуртапчатхан сӧбіредең килгеннер. Пу палаларға путёвкалар тикке пирілген. Пасхазына тізең 36 муң азыра салковайға алылған. Че андағ даа полза, сағам хазна программазынҷа тоғынчатхан кэшбэк хоостыра іҷе-пабалар ахчаның чамдығын алай прай даа нандырып алчалар. Ӱзінҷі сезонда 14 отрядтың тӧрті спортха чарыдылған. Мында самбисттер, каратисттер, боксёрлар, акробаттар паза пасхазы даа чыылған. Чиит спортсменнер чӱгӱр чӧрчелер, меспек тепкілепчелер, плясет салчалар паза спаррингтер иртірчелер. Тренерлер паза хореографтар палаларны хазых чуртас чолына тимнепчелер. Ӱзінҷі сезонда пістің лагерьде тоғынча спорт отрядтар, ханҷа мында, тӧрт или пис отрядтар. Минің отрядта 24 пала. Пістің вид спорта каратэ, рукопашный бой. Тренировкалар полча ӱс хатап кӱнде. Анаң мероприятиелер всякийлер полчалар. «Меридианда» иң кічіг пала 6 час, улуғларына 18 пу айда толча. Оларның воспитательлер паза вожатыйлар ікі программа хоостыра тоғыс апарчалар. Пастағызы «Чемпионнарның лигазы», ікінҷізі «Чылтыс» городтың чазыттары адалча. Вожатыйларның аразында Барнаул городтаң килген чииттер пар. Олар регионнар аразында тоғынчатхан программа хоостыра читінҷі чылы практикаа килчелер. Улуғ курстағы студенттерге мында алылған пілістер ӱгредігде дее, тоғыста даа туза полар. Ағаа хоза чииттер пос чирінзер айланып, палаларнаң хада анаң андар палғалыс тударға кӱстенчелер. Оолах-хызыҷахтарны пис хати татхыннығ азырапчалар. Лагерь устағҷызының чооғынаң, какао-бомба пирожное паза плов иң хынған чиис полча. Палаларға кӱннің хайдағ даа ойын алай ба марығлар иртірілче. Оларға пис кружок апарылча, музей тоғынча. Музейде олғаннарға мының алнындағы орыс ибістең кӧріп аларға паза ундудыл парған сӧстерні истерге, иргі тиріглерні тутхылап кӧрглеп аларға оңдай пирілче. Палалар тузалығ паза кӧгліг ирткен тусты хаҷан даа ундубастар тіп ізеніс пар. Оларның хазыхтары пик полар паза нанҷылары даа хозылар. Надежда Боргоякова, Арсений Симонов, хабарларға.